Tuni nisim 16 alha tolbol akum, kum 2023 nikho hin, achesa kum 1990, 1990 a kapu le kapin insung kikim laitah a kapate ho damlai a ana sah lhon hiche ka in u hi tunin phet tah ding lunggel akinei jin, hiche in hi lolhing tah jong akiphet lhah ding kakinem in, in hi in den ahin, anoi leirang a kisa ahin, achung hi kijut tho ahin. Hiche 1990 vel a chun hiche in hi mi dingin vetnom umtah jong ana hin, koiman jong hitabang in hi ana kisah doh jou pon. Ahin, tuhin hui ahung nung kit tan, adeh deh in achung umna, kapate ho ana umnau in den achung pa hi tuhin umna thei jong ahi tapon. Go jong ava tan, chule hui anun teng jongle kichat umtah dinmun ahi tah jeh in, insung mite akikihouvin, phet tah ding ti lunggel akinei jin ahin. Hiche in kapi le kapun, kapate ho, kanite ho, insung kikim del a ana um lai chu kageldoh in tuni hin, kapu ana chenna, kapate ana chenna, kei jong kum 7 kum 8 kahung chenna in khat ahitan. Pamai kisa kasa lheh jengin ahin. Hui le go a kona jong aboi thei ding dinmun ahi tah jeh a, phet teitei ding dinmun ahi tah jeh a, tuni a hi phet ding lunggel kinei jeh ahin. In hi 1990 lai a kihetkhelna jeh a nam le nam kah boina lai jong chun Motbung khopi a ana cheng sopi u le nao tamjo chun hiche in mun hi thu ahung boi teng le kiselna le umna mun khat na munpi umtah in mun ana nei u khat ahin. Tunin vang hiche leiset khantou dungjui in jong ahithei jep tapon. Ahin hiche in aphet jeh a athahsah teitei ding tina jong chu aga hi kit pon. Ajeh chu aphat le amun, adinmun dungjui a phet lou akhoh jeh a phet ding kiti ahin, nei le neival jeh a sah ding jong chu kei hinan jong ajou pon. Ajeh chu neilou akihin, genthei akihin. Jongle hiche in hi kiphet in tin chomkhat a dia umna thei kiven tin ahin, hiche in vang hi kapi le kapun kilungto tah a ana sah lhon, hiche kum 30 val a upa, kei sanga jong akum upa jo hiche in, ka in mun hi, ka in hi tuni a hi phet tah ding ti lunggel kinei jeh ahin, lunghel jong aumin, tuni jingkah in phet ding akiti phat in kamitlhin eichup jengin, ajeh chu kapi kapu achesa ho jong kageldoh in, kapate ho akikim lai u kageldoh in, tunin amaho leiset chunga aum gam tapouvin. Kapi kapu ahin, kapate thum ho ahin, kanite ho ahin. Chule aneo kanaopa jeng jong aum kit tapon. Hiche kana kisei, kahung seilet nau, kapate jong ahung seilet nau hiche in mun hi kangai lheh jengin, ka it lheh jengin. Ahin dinmun, tulai dinmun, chule hui le go a kona kiven lou akhoh tah jeh a phet ding kiti ahi. In hi akichen chen vanga ahithei louna tam, ahithei louna chang um tah jeh a kiphet go ahi.